Awle, a hmasain unau sak le tlang, sim le hmara umhai popo inzana le ditsakna chibai ka hung buk hmasa cheu a nih. Manipur district hmun hran hrana eini Zo nauhai ei chengna chanchin ei hriet theihai ang ang report ei hung pek nawk ding a nih. A hmasain eini ei chengna Churachandpur tieng chanchin hung puong hmasa ngei ta, chu chu hnunga Meiteihai chanchin ei hriet theihai ang angin ei hung sunzawm ding a nih. A hmasain Churachandpur khawpui sung le a se vela tulai hin ui an hung tau a, ui se lei hin a thi khawm ei um zau zau zing a, zani khawm a thi ei um a, vawisun khawm a thi ei um a nih. Ui se leiin Pu Joseph Lalhaulien, Pu Thanghaupau, Zoveng Churachandpur, a naupa chu vawisun khan uiin a se leiin a thi ti hriet a ni a, a pawi ei ti khawp el a nih. Vawisun khan Department of Veterinary hai hmalaknain Dorcas Veng Churachandpur-a anti-rabies vaccine drive nei a ni a. Hi taka hin mi tam tak anti-rabies hi kap a ni a, Dorcas Venghai khawmin Veterinary Department hai chunga hin lawmthu an hril a nih. Chun vawizan zan tieng inthim tawm tieng khan Churachandpur New Bazar-a in pakhat kangmeiin a man a, nasa takin in hi a kang hmu theiin a um a, a video hai khawm chanchin ei lo hriet danin hi lai hmuna pharmacy-a damdawi stock hai khawm ṭhahnem tawk tak a kang siet a nih ti ei lo hriet a, pawi ei ti hle a nih. Kangmei tuok sungkuohai ei tuorpui tak zet zet a, sawrkar pa khawma, hotuhai khawma, annihai ta dinga thei tawpa compensation le ṭhangpuina an hmu theina dinga hma an hung lak pek dingin ditsakna ei hei hril sa bawk ni sien la. Chun chanchin ei lo hriet danin Jiribam tienga Zairawn khuo nikum ka hriet suol naw chun October vel kha niin ka hriet a, khataka Meiteihaiin Zairawn khuo an va rawn a, khang vel hmun khawm kha zani ta inthawk khan hluo ṭan dingin an siem nawk ta a, an hluo ṭan mek a nih. Chanchin ei lo hriet danin hi lai hmun hi Pi Zosangkim Meiteihaiin nunrawng taka an that a, an raw hlumna kha lai khuo kha a ni a nih. Theipatawp suoin ṭhangpuina Alpha tieng khawm ni sien, chun Pholeng tienga inthawk khawm ni sien, hmun hran hrana inthawkin Pi Zosangkim hai sungkuo ṭhangpuina khawm theitawp suoin ei hei pek ve a ni kha. Chu baka chun hi chanchin ei lo hriet danin WKZIC President Doctor T.S. Haokip le Vice President Pi Buonzamawi Sinate hai chun Manipur Governor Pu Ajay Kumar Bhalla chu lekha ziekin Manipur-a Kuki Zo nauhai hi India ram zalenna dinga khawvel indopui pakhatna le pahnina a theitawp suoa ṭhang lo latuhai an ni zie lekha a ziekin an lo pek a nih. Manipur Freedom Fighter ti hming ziek mi 94 hai laia khan mi 75 hi Kuki Zo nauhai an na. A danghai mi 14 le a dang po kha chu hnam danghai, Meiteihai le hnam danghai an nih ti thuhai le thu tam tak ziekin an lo pek a nih ti kha ei hei puong sa nuom bawk a. Chun chanchin pakhat ei lo dawngna chun financial official thusuok a inthawka ei lo hriet danin Manipur buoina leia in le lo chanhai ta dingin Central sawrkara inthawkin in bawl ṭhatna dingin crore 1026 hmu a ni ta ti kha hriet a ni bawk a. Hi Central Sponsor Scheme a inthawkin a ni a nih. Kum 2025-26-a financial year-a dinga Manipur budget an sanction po hi crore 1437 a ni a nih ti kha chanchin ei lo hriet dan tlangpuihai an ni a. Chun tuta Manipur-a Meiteihai le ei indona chungchanga Home Ministry-in inbe dinga eini ei hotuhai le ko ding ṭul le poimaw a ti hai popo kha vawisun khan Delhi tieng an lo tlung fai vawng ta ti hriet a ni a. Meitei tieng panga inthok khawmin CSO mi paruk hai chun Imphal suoksanin Delhi khawpui tieng an pan ta ti kha chanchin ei lo hriet dan a tlangpui hai an nih. Manipur hmun hran hrana haia vawisun khan Meitei chengna le hmun hran hrana haia Central Force hai le Police haiin search operation hmun tam tak an nei a, chuong an neina haia chun ralthuom khawm tam tak an man a nih ti hriet a ni a. Ei hei hriet thei danin tuta Manipur ram sunga khawm Khamaral Mamang Ching Area Reserve Forest an ti a, hieng lai vela hin Central Force haiin search operation an neina a silai, silai mu le ralthuom tam tak an man a nih. Chuong ralthuom an man hai lai chun SLR magazine pakhat, telescope, rifle 303, telescope le silencer inbuksa, chu chu pakhat a ni bawk a. .177 rifle pakhat, pistol pahni, LMG pathum a magazine le hienghai baka hin silai mu le ralthuom a dang dang khawm tam tak an man sa a nih ti kha hriet dingin a um bawk a nih. Chu baka chun Biren Singh-a invengtu Nepali pakhat chu a insunga thisa inhmu a ni a, ama hi postmortem thaw dingin a ruong hi mithi siena RIMS-a an sie a, a sunghai Nepal-a inthokin an incha thlak bawk a nih ti kha hriet dingin a um bawk a. Chun hi DSP lo ni ta Brinda chun Manipur-a indo chawksuoktu chu Meitei Arambai Tenggol hai an nih a lo ti leiin mipui lungsenin vawizan khan Brinda in an hlu khum ti kha hriet a ni a. Chu baka chun tuta NPP MLA le Manipur DGP lo ni ta hlak Yumnam Joykumar-in Manipur buoina chawksuoktu, indona ṭantu chu Arambai Tenggol ramhnuoi mihai an nih a ti leiin mipui lungsenin a in an va hlu khum a, a nuom le nuom naw thu indawn ta loin chu ka thu kha, ka thupuong kha ka thaw suol a nih tiin clarification an inthawtir ti hai kha hriet dingin a um bawk a. Chu baka chun hi chanchin pakhata ei lo hriet danin India Prime Minister Pu Narendra Modi hi tukum a hung tlung ding September ni 16-a hin kum 75 a lo tling ding an ta leiin BJP sawrkar a hin ro inrel dan a um a, chu chu RSS haiin retirement policy an lo siem kha a ni a. Retirement policy an lo siem dana chu min hotu reng reng tu khawm ni raw se, kum 75 an tling hnunga chu an nina hnama ṭhuoitu mani, president a nina mani, khanghaia inthok khan an chawl ding a nih tia policy an nei ang khan Narendra Modi khawm September ni 16, 2025 a hin Prime Minister a nina sina inthokin a chawl ding a nih. Hi le inzawm hin RSS hotu Arun Bhagat khawm a van hmupui nghe nghe ding a nih ti thuhai kha hriet dingin a um bawk a nih. Awle, khanghai po kha a tlangpuia Manipur ground report chanchin ei hei pek theihai an ni a. Hi vawisun nia chu nakie ta kangmei suok le uiin vetin a se a thi ei hrilhai bak kha chu chuong anga chanchin ṭha lo bek bek hriet dingin a um naw a nih. Chu lai zinga ei zuk hril nuom chu India sawrkar central tieng panghai hi Meiteihai ṭan zawnga hmala an ni leiin tuhin ei hotuhai an rengin hnam tina ṭhuoituhai Delhi tienga central le inbe dingin an fe thla vawng an ta a. Chanchin ei hriet dan chun a mal mala inbiekpui dam hi an lo tum niin hriet a ni a. Chuleiin central sawrkar tienga inthokin einihai Zo nauhai inrem loa ei um theina ding hin an lungril lo la peng pek rawi an ti ti hi inlau a um khawp el a. Chuleiin ei hotu le ei ṭhuoituhai po po khawm a hma inthok khawmin an lo inbiek a, an ngirna ding kha hnungtawl lova an ṭan tlat dinga an lo inbiek ta khawm ring a um leiin, chuleiin chun ei hotu le ei ṭhuoituhai hi theipatawp suo a, eini a tu tu khawm ni inla, Kuki, Paite, Hmar, Gangte, Vaiphei, Zosimte, a tu tuhai khawm ni inla, ei hotu le ei ṭhuoituhai hin ei ta dinga thil ṭha lem an hung rel suok a, ṭhang an lak tlat theina dingin ei ṭawngṭaipui hi an ngai em em a nih ti kha ei hei hril nuom a. Tuhin KZC, Kuki Zo Council hai ṭhuoina a fe an ni a, anni le hin UNO le UPF, KNO le UPF hai Suspension of Operation hnuoia ei ram hnuoi mihai popo le Suspension of Operation a ṭhang ve lo ram hnuoi mihai khawm ni hai sien, tieng chun Zomi Council, Hmar Inpui, Kuki Inpi, khanghai popo khawm kha an ṭhang vawng bakah ei MLA 10 hai khawm an ṭhang ve ding a nih. Chuleiin Separate Administration, Union Territorial with Legislature, kha kha, hi hi chau hi hnam anga ei dam khawsuok theina dinga ei ṭhang hmun um sun chu an ta a. Meiteihai leiin khaw khat tuol khat rorelna pakhat hnuoia um thei ding hi ei ni ta naw hrim hrim a nih. India sawrkar laipui hin chu iengtin tin amani thaw a, thlem lungawi a, ieng emani hril pek a, annihai khawm hi inrem lova siem a, khanga kha einihai kara khawm hin inrem lona chi hung tu dan hi an hung ngaituo ngei ding a nih. Amiruokchu khanghaia khan ei hotu le ei ṭhuoituhai popo khawm ei neka var lem le thil hre lem an ni leiin lunginruol taka an ṭhang hmun pakhata khan insawn ṭhak lova an hung ṭhang a, ei ta dinga nakie ta ei duthusam ei hril anga rorela ei um theina dingin ei ṭawngṭainahaia ei renga theipatawp suo a, chi tin hnam tin han ei lo hnawt zui kha a ṭul tak zet zet a nih ti kha ka thu tawpna dinga ka hung hril ni sien. Hmun tin le ram tina channel lo ngaithlatuhai popo in rengin mangṭha ro, ka lawm e.